Keerella assinoonni ayirradda daa''ataanonke Sidaamu Televizhiinenni barru odoo haa'ne shinqoommo. Odoote ledo Ameleworqu Risote ledonke keeshshe. Sidaamu qoqqowira Itophiyu dooggate biilloonyinni loosantanni afantannoti haaroo kolishsho doogga mitu mitu qarqarira rahotenni gumulantinokkita qoqqowu pirezidaantichi kalaa Desti Ledamohu xawisi. Pirezidaantichu dooggate looso towanyo asse leellinoha laafa midaado rahotenni taashshate qeechu noonsa bissa ledo hasaawa assino. Indiriyaas Beqqele. Itophiyu dooggate biilloonyinni Sidaamu qoqqowira sase pirojektenni Haweela Tuula hanafo assidhe Malga Arbagoona tayisse Woraancha fultannoti, Daayye Cirre hadhannoti, Daayyenni Cabbe Majoranna Hookko Gaambeeltu widoonni Oromiya tayisse hadhannoti haaro kolishsho doogo loosantanni afantanno. Qoqqowu pirezidaantichi kalaa Desti Ledamohu hajo la'annonsa bissa ledo doogote loosi afamanno deerra towanyo assinoha ikkanna hanafantunkunni lame diro ikkinoseti Haweela Tuulatenni ka'e Malga Arbagoona tayisse Woraanchaho fultanno doogo loosi laafa ikkasi keennoonnita xawisino. Tini doogo hanafantunku lame diro xa wo'manni noo doogooti. Ikkollana kay agarranni geeshshi loosi loosaminokkitaati la'noommohu. Mayiraati loosama hooginohu yaannoha tittirshunni ofolline keennoommo. Keenne bandoommohunni mitticho loosiisidhanno bissa yaano woraddate doonni doogo tayse sa''a olluubbara noo minnanna jajja hattono addi addi jiro doogo kissanno bikkinni hoolle doogo loosate injitanno injo kalaqa hasiissanno. Tini injo rakke kalaqantinokki daafira loossanno kontiraakiterooti loonseemmo darga hoongummo yitanno gedii ku'latooti shiqishshanna macciishshinoommoti. Tini minaalbaati kontiraakiteroota xa'manshonte gatissawota ninke doo kayinni hasi'noommo gumi daannokki gede hekko kalaqqino ikkitooti. Wole doo kayinni doogo loossawo federaalete mootimma widoonnino noore la'neemmo wote mite mite rahe gumulsha aa hasiissanno hajubba gede'natenni hattonni ranke keeshshitinotaati la'neemmohu. Sayikkihu kayi kontiraakiterootuno uminsa deerrinni ikkado qixxaawo assa hoogate laanfe noonsata la'noommo. Kuriuu kayi xaphi yee xa noo deerra la'neemmo wote tidhamanni nootaati la'noommohu. Daayyenni Cirre hadhanno doogo hanafantunkunni onte diro ikkirono minshannikki deerrira noota coyi'rino. Gooffa yanna ikkinohano ikkiro doogono lowo geya qarraataamu qooxeessi giddoo sa'awote, ilaalla batidhawote, tige to'awote, dooggate iiminni jiro kayisateno boonna bubbudo fula duuchu coyi xaadaa doogo ikkasenni yinoyi yannara goofa hooggara dandiitanno. Kuni nooreetilla. Xa noo deerra la'neemmo wote xa loosantanno gari iibbadoho. Lowo geya koye daye laoommohunni Dayyeni Cirre hadhawo doogo loosantanno gari lowonta tashshi yiinoe. Bashsho ba'ino yanna riqiwa dandawo garinni dodante iibbishshe hadhano leyana mitore ikkitawo geeshshi kiilomeetire giddonni sajjina lee kiilomeetire kolishsho aspaalte culkano uddisiissino. Buussano dancha gede loosse sa'ino. Gattino yanna giddo kunni foorarchi giddo umosinni lowore ha'ra dandiitaataati la'nanni hee'noommohu. Laafu midaadi leellinowa wo'munku qeechasi adhe doogo hendoonni yannanni gumulantanno gede sharrama hasiissanno gede huwachishino. Kontiraakiterootu e'ino sheemaati gari rakke loossaawa iillisha hasiisanno daafira qeecha qeechanke beeqqineeti baxxinoommohu. Harancho yanna giddo dagganno soorro keenna ha'neemmohaati ikkaahu. Konne ikkino daafira laafu jeefishshi noota rakkino garinni gumulantanno gede assate looso illacha tunge loosa hasiisannotanna loosa dandiineemmo hayyono hakko deerrinni beeqqine baxxinoommotaati la'nannihu. Xaphoomunni Sidaamu giddo dooggate ragaanni loosamanni afamanno loosi jawa injo kalaqannota kulino pirezidaantichi, xa loosantanni afantanno sase pirojekte gobbaanni tayxee dirinnino wole haaro hanafate sheemaate e'noonni yiino. Konne diro hanaffara sheemate e'noyiti Alatta Woddi quchuminni Teferi Keella Daarra Qawaado Dilla fultawo doogo konne diro sheematante looso hanaffawo gedeeti hasaambanni hee'noommohu. Kulloyenkehuno hakkuyi gariiti. Hakkuyi gobbaanni Hawaasi quchumi ka'aoti Looqqe higge Borricha, Daraara, Hanxaxe, Alatta Cuukkote fultaatino. Konne diro baaluri goofeenna xa garafote shiqqo deerriraati noohu. Loosantanno doogga handaara hala'lado horo afidhinohura doogote aanino dagoomi riqiwote womaashsha afi'rate yee noyikki jajja kaasantenni injo kalaqa hasiissanno gede sokkasi saysino. Manninke doonni mite mite taala hasiissawoti togoo kaayyo daggawote daggoonke yaannoha lawanno. Dubbu giddo baardaaffete doogo loonsanni hee'ne togoo culuutanay wote muuze nootano nookkitano duhe abbe bashsho fultinote gede asse mannunku baarzaafete giddo kayise agadhawo. Xa kuni baalu maati? Kaasa baantayinkena yitawo halcho kae nookki mine doogote iima mina, nookki jajja haqqa baala kayisa leeltawo. Tini kayi wole widoonni doogo loonsayi fulo mootimmate batissawo daafira mootimma wona heddinowayinni lekka hooltawo. Hakko garinni rakke daggano lopho badhera qola ikkitawo. Meessa baxate ka'ne shiimmaadda horo afi'rate yine assinayi hamaamukko qooxeessaho qarqarinkera qoqqowinkera daggawo latishsha badhera qolate kaayyo nooha ikkewo daafira manninkeno eemaramiro danchaho yitawoti nooe. Mito mitowa la'neemmo wote mittoreno adhitukki mine diigge hoolte, haqqa murte hoolte, mittore adhitukki kayisse hooltawoti doogo loonsayi gede calla hasire injo kalaqawoti lawishshaho ikkitaati duuchawa la'noommo ikkitono noo daafira lamenti ikkitono ninke giddona tini dancha ikkito bowirte ledde suffo. Arri gorsu loosinni Sidaamu qoqqowira leellanni afamanno gumi kaajje sufama hasiissannota IFEDRI Gibrinnu Ministere Ministerichi Dokter Girmi Ammentehu egensiisi. Sidaamu qoqqowira leyina lamala hektaare baatto arri gorsu loosinni latinsanni afammannita Gibrinnu Biiro xawissino. Yooseef Allaaro. Sidaamu qoqqowi giddo loosantanni leeltanno arri gibrinnu latishshi loossa miillasi ledo towaanyo assinnohu IFEDERI Gibrinnu Ministere Ministerichi Dokter Girmi Ammentehu, Sidaamu giddo Baarzaafetenninna caatetenni diwantino baatto hala'lase kule, mite mite loosidhe galtino dagoomu bisubba widoonni kuri riqiwanno laalcho halashshatenna addi addi laalote gummanni afi'nanni horonni maatete jireenya buuxisiisate assinanni hee'noonni sharro kaajjite sufama hasiissannota coyi'rino. ከዚህ ከአትክልትና ፍራፍሬ ስራ አንጻር ያየነው ነገር በጣም ኢምፕሬስ ያደረገኝ ነገር የሲዳማ አብዛኛው ላንድስኬፕ በባህር ዛፍ የተወሰደ ነው የነበረው። Gati kaashshinna gummate widoonni la'noommo lowo geeshsha kakkayisinonkehu Sidaamunniti rooriidi baattote ofollo Baarzaafetenni amadantinnote. Baarzaafenna caate qeeltanno loossa addi addi gumma riqiwannori Sidaamu giddo hee'rakka yitannoti lowo huluullooti ikkitinonkehu. Xa la'neemmo woyte Sidaamu tenne xawunni leellishino. Addi addi akaakilte kaase Baarzaafenna caate riqiwannore leellishinonke. Tini jawaata noose. Dikkote mitiimma tidhantanno injubba kowiicho Yirgaalamete gibrinnu laalcho qineessinanni paarkera tirama hanaffino. Tenne kaajjisha hasiissanno. በተቀናጀ መልኩ በሰሩት ሁኔታ ገቢያቸው ባህር ዛፍን አልምተው ከሚያገኙት ጫት አምርተው ከሚያገኙት የተሻለ እንደሆኑ ፕሩቭ አድርገዋል። Tayxe arri gorsu loosinni leyana lamala hektaare baatto uminna layinki doyichonni dimbannita addi addi laalo afi'rate mixi'ne loosu giddora e'noonnita qoqqowu gibrinnu biiro sooreessi kalaa Mesfin Qarrew xawisino. Qoqqowinke giddo loosama noori xa tenne yannara mittu arri gorsu loosooti. Wolootuno laalote gidi loosi noo daafira kuri karsineeti la'nanni hee'noommohu. Umihu gorsu looso lainohunni konne arru yannara leyina lamala kume hektaare loosate mixi'neeti hee'noommohu. Konni giddo ontayina shoole kume ikkitanno hektaare umi doyichonni loonseemmo yine mixi'ne ontayina mitte kume hektaareeti loonsehu. Konninnino iilleyo gide ku'u iilla la'nummonte gede eela dirrine ka'ne la'neemmo woyte iilleyoha sase bixxille onte miliyoone ikkawo kuntaala kayinse dikkote iima hosiinsoyitaati la'noommohu. Kunino manninkera lowo horo aanni nootaati leellishaahu. Xa hee'noonni deerrinni laalotenna addi addi kaashshuwanni woyyaawinori illete leellanni afamannotano towaantoommo yiino. Laalote gidi konne Shabbadiini qooxeessira, Daalle qooxeessira, Wonsho, Alatta Wondo mare Darrate geeshshanna Darra Hotelchu geeshsha danchu garinni loosamanni no. Kunninnino loosamannoha la'neemmo woyte umihunni awukaatote. Awukaatote laalchi kawiicho daye xa konne hee'noommowi Yirgaalamete industirete paarke giddootina industirete paarkera zayite huuncineenna gobbara sonkeeti doolaare gobbaadi eo afi'nayihuna sai diro loonsohunni shoole xibbenna tonne kume ikkitawo liitire difidife zayite yinannita hattenne huuncineenna gobbara sowatenni onte miliyoone doolaareeti afi'rate dandiinoyihu. Saadate, lukkuwu, qulxu'mete, diidu ceattonninna gati kaashshi gummanni horonsi'raano ikkitanni leeltannota Hawaasi quchumira Shabbadiininna Borrichu woraddara mitu mitu handaaru loossanni bobbakkinori coyidhu. Qoqqowu saadatenna qulxu'mete jiro latishshi biiro tenne halashshitanni afantannota xawissinoha ikkanna IFEDRI saadate latishshi inistitiyuteno loosu danchu deerrira afamannota buuxissino. Yooseef Allaarohu qixxeessino odoo Deliil Qaasimihu shiqishanno. Quchumahonna woraddate konni loosira bobbakke miinju eonsa woyyeessi'ra dandiitinori mitu mitu coyidhanni, batinye woxenna wolqa xa'mannokkiha yannitte hayyo hasi'ranno loosira bobbahansa gumaamma assitinonsata xawissino. Bashsho yawu caatetenna baarzaafetenka maasunke giddo leellaarichina hakkuri lamenkaricho hune kae xaate kunete atikiltete widiranna firaafirete widira higoommo rayi noona xa ndawum gibrinnu hajajaahunninna koye irbaatu yaannohunni Mittiri xe'o nookkiwa loosi'reemmora anera hedo nooe. Yaw hedo'ya kayinni xa wonshi'ray noommo. Huletti shii assirira jammaroommona, huletti shii assirira jammareemmo wote anga'yara noori dino. Woxu anje amaddeennae anga'yara noo motore hireeti konni loosira higoommohu. Alba kayinni yaw ingide noohu dinona callicho'yaatina kayinni xa Maganoho galatu iillosina kuneeti lamala arso addore geeshsha kalanqoommo kilaasterete tadaraajja'ne ka'ne. Dancha xexeqaameeti ikkoommo. Malawonna diishsho wodhate woroonnino konne cifequ kosho angate loose giwirinnu uyino hayyo adhe angate loose angate loosoommonni mulla hunummoikki umi'yarano xaqqa'manni wolootahono ane gedeerira woy minaalbaati konne rosa hee'renni hawinohura hakkuyirano shiima qinnaahete hee'ranni kayinni woxe afi'rihura wolqa afi'rihuranni kaffi assi'ranni kunni gari texiqqaame ikkeeti. የዛሬ 5 ዓመት ነው ራሱ እንትኑን አቅርቤ ያቀረብኩትን ስመጣ ጀምሮ ይሄን ነገር ለመስራት እቅዳለሁ። ይኸው እንደምታዩት ከዚህ በላይ Tayxenni ontu diri albaanniiti konni loosira eoommohu. Jawa woxe fushsheeti looso hanafoommohu. Ayino bikkisinni shiima woxe fushshirono kaimu looso loosara dandaanno. Halashshiranna woxu lexxasira dandaanno. Ani konne ijaara loosummo woyte kaimu woxi nooe daafiraati naggi asse eoommohu. Wolewano halashshate mixo nooe. Loosu kaayyono kalaqanniiti noommohu. Tonaa lamala kume aleenni ikkannori qalannorinna caacure ceate geeshshaati xa iilloommohu. Barrunni onte kume aliidi quupheeti afi'reemmohu. Tini la'neemmo woyte kuni handaari lowontanni gumaamo ikkasiiti leellishannohu. Qoqqowu Saadatenna Qulxu'mete Jiro Latishshi Biiro Sooreessi Kalaa Tekile Jombihu, konni loosira qoqqowu deerrinni addi lao tunge istiringete komitenni massanganni hee'noonni yino. Umose adderejaajete kalanqe komite uurrinse istiringete komite uurrinse hattee istiringe komite qoqqowu albiidi massagaanonna qoqqowu layinki pirezidaantichinni massaganta gede assa eeli geeshsha adderejaajete kalanqe massange millimillo kalanqe massangoommo doogo gobbate deerri lawishsha ikkitinotaati xa dayino wosini laehu. Sidaamu qoqqowira maate jireenya woyyeessineemmo yine amandi mixo lukkuwate, malawunna diishshote amandoonni mixo mamaati? Baattote aana daga mare iillate widoonni maa loonsanni hee'noonni yine jawa doogooti hadhinohu dagankera lowo kaayyooti tini gobbate deerri loonsanni hee'noommo loosi afama konni garinni amande qaxxallummoha ikkiro Sidaama muli yanna giddo soorra dandiineemmota lawishsha ikkaareeti insano la'ino ninkeno kunni garinniiti buuxa dandiinoommo. Wedellunna dagoomu togoo loosira bobbakkanno gedeno sokkasi saysino. Wedellu kunni handaarinni loosiha ikkiro gumaamo ikka dandaannota, daganke kunni handaarinni loossuha ikkiro lowo baatto hasiisikki, lowo madaabbara hasiisikki, lowo woce fushshinikki, lowo wolqano hasiisikki shiima baatto, shiima wolqayi, shiima woceyi lowo eo abba dandaanno latishshu handaara ikkasi deerri baalunku kunni miidiyinni macciishshaahu Olluu ogeeyye, olluu massagaano, woradu massagaano, qoqqowu massagaano woradahooti heedhannohu. Uuytawo qajeelsha sokka adhate baattote aana looso aana hosiisate buxima qoqqowinke giddoyi hunno qotenke uurre yitaa sokkaati. IFEDRI Gibrinnu Ministerenni massagantinno gaamo handaaru looso towaattu yannara Saadate Latishshi Inistituute Qaru Dayrekterichi Dokter Asiraat Xeerihu coyi'ranni, Sidaamu qoqqowi giddo saadate latishshi loosi hexxo aannoha ikkinota towaanyonkenni buunxoommo yiino. በሲዳማ ክልል የተሰሩ የሌማት ትሩፋት ስራዎች ያሉበት ደረጃ እና እንደዚሁም ደግሞ እያመጡ ያሉ ውጤቶችንም እንደዚሁም ደግሞ ከዚህ ጋር ተያያዥ የሆኑ ሌሎችም በፍራፍሬ እና በሌሎች ክላስተሮች እየተሰሩ ያሉ ስራዎችን እየጎበኘን ነበር። እጅግ በጣም የሚያበረታታ ስራ ነው እያየን ያለ ነው። Sidaamu qoqqowi giddo loosantinnonna loosantanni afantanno leemaatete gumma noo deerra hattono maareekkisiinsanni hee'noonni batinye soorro tenne ledo amadisiisantino addi addi latishshuwano towaantoommo. Lowontanni jawaachishannoreeti laoommohu. Sidaamu qoqqowi jawa baattote ruukkamme noosi qoqqowooti. Yaano mannu ruukkame hee'ranno qoqqowooti. Qoqqowu umisi kaimu ikkitonni togoo latishshuwa halashsha hoogiro maatete jireenya buuxisiisate mitii'manno. Xa la'noommori roorenkanni saadate latishshi loosi lowontanni jawaachinshanniho. Ninkeno irkisa hasiissannonkere irkinseemmo. ነው እያየን ያለ ነው። ሲዳማ ክልል ከፍተኛ የሆነ የመሬት ጥበት ያለበት ነው። እንደዚሁም ደግሞ የህዝብ ብዛትም ያለበት ነው። ስለዚህ ክልሉ ከራሱ ተጨባጭ ሁኔታ አኳያ በተለይ እንስሳት ሀብት ልማት ላይ እያካሄደ ያለው ልማት እጅግ እጅግ በጣም ይበል የሚያሰኝ ነው።